Joshua bung 19 Simeon hrin i comi ram. A pahnihnak i zemmi cu Simeon hrin an si. An comi ram cu Judah hrin i comi ram a thleng. An ram sungah Beersheba asilole Sheba, Moladah, Hazar-shual, Balah, Ezem, Eltolah, Bethul, Horman, Ziklag, Beth-markaboth, Hazar-susah, Beth-lebaoth le Sharuhen khuapi pawl an um. Khuapi 13 le an kiangkap i khuate pawl tla an si. A dang khuapi pawl cu Ain, Rimmon, Eter le Ashan an si. Khuapi pali le an kiangkap i khuate pawl tla an si. Hi khuapi kiangkap i a ummi khuate hmuahhmuah cu Balah Beer le Negeb ram i Ramah kiangkap tiangin an tel thluh a si. Himi cu Simeon hrin pawl i an comi ram a si. Judah i comi ram cu an hrang i a kauh tuk ruangah an ram sungah Simeon hrin in comi ram an nei. Zebulun hrin i comi ram. A pathumnak i zemmi cu Zebulun hrin pawl i comi ram a si. An ngahmi ram cu Sarid tiang a thleng. An ramri cu Sarid ihsin nitlaknak lam ah a so i Marel a thleng. Dabbesheth kap le Jokneam ihsin nisuahnak lam i tiva kap in a feh. Sarid khua ihsin khatlam kap i ramri cu nitlaknak lam ah a feh i Kisloth Tabor ihsin Daberah ah a so i Jafia a hung thleng. Cutawk ihsin nisuahnak lam ah a feh i Gath-hefer le Eth-kazin a thleng i Neah lam ah a kel i Rimmon lamzin a tan phah. Saklam ramri cu Hannathon lam ah a kel i Ifta El Horkom ah a netnak a si. An khuapi pawl cu Kattah, Nahalal, Shimron, Idalah le Bethlehem an si. An zate in khuapi 12 an um i an kiangkap ah khuate pawl tla an um. Hi khuapi le khuate pawl hmuahhmuah cu Zebulun hrin pawl i comi ram an si. Issakhar hrin i comi ram. A palinak i zemmi ram cu Issakhar hrin pawl i comi ram a si. An ram sungah cun Jereel, Kesuloth, Shunem, Hapharaim, Shion, Anaharah, Rabbith, Kishion, Eber, Rimmeh, En-ganim, En-haddah le Beth-pazel khuapi pawl tla an um. An ramri cu Tabor, Shahazumah le Beth-shemesh khua pawl tla a dai phah i Jordan tiva ah a netnak a si. An zate in khuapi 16 an um i an kiangkap ah khuate dang pawl khal an um. Hi khuapi le khuate pawl cu Issakhar hrin pawl i comi ram a si. Asher hrin i comi ram. A pangatnak i zemmi cu Asher hrin pawl an si. An ram sungah Helkah, Hali, Beten, Aksaf, Alammelek, Abmed le Mishal khuapi pawl an um. An ramri cu nitlaknak lam ah Karmel le Shihor Libnah a thleng. Cun nisuahnak lam ah Beth-dagon lam ah a kel i Zebulun ramri dai phah in Ifta El Horkom ihsin saklam ah Beth-emek le Neiel a hung thleng. Cutawk ihsin a so sal i Kabul, Ebdon, Rehob, Hammon, Kanah le Sidon khuatumpi tiang a hung thleng. Cule Ramah lam ah a kel i ralhruang in kulhmi Tyre khuapi a va thleng. Cun a kel sal i Hosah ihsin Mediterranean tifinriat ah a netnak a si. Khuapi dang pawl cu Mahalab, Akzib, Ummak, Afek le Rehob an si. An zate in khuapi 22 an um i an kiangkap ah khuate pawl tla an um. Hi khuapi le khuate pawl cu Asher hrin pawl i comi ram sung i ummi khua an si. Naftali hrin i comi ram. Paruknak i zemmi cu Naftali hrin pawl an si. An ramri cu Helef ihsin Zananim i a ummi sasua kung in a feh i Adami-nekeb le Jabneel ihsin Lakkum tiang, cule Jordan ah a netnak a si. Nitlaknak lam ah cun a feh vivo i Asnoth Tabor tiang a thleng. Cutawk ihsin Hukok ah a kel i thlanglam ah Zebulun ramri, nitlaknak lam ah Asher ramri le nisuahnak lam ah Judah ramri Jordan tiva ah a netnak a si. Ralhruang i kulhmi khuapi pawl cu Zidim, Zer, Hamah, Rakah, Kinnereth, Adamah, Ramah, Hazor, Kadesh, Edrei, En-hazor, Yiron, Migdal-el, Horem, Beth-anath le Beth-shemesh tla an si. An zate in khuapi 19 an um i an kiangkap ah khuate pawl tla an um. Hi khuapi le khuate pawl cu Naftali hrin pawl comi ram sung i ummi khua an si. Dan hrin i comi ram. Pasarihnak i an zimmi cu Dan hrin pawl an si. An ram sungah Zorah, Eshtaol, Ir-Shemesh, Shaalbim, Aijalon, Ithlah, Elon, Timnah, Ekron, Elteke, Gibbethon, Baalah, Jehu, Ben-berak, Gath-rimmon, Me-jarkon le Rakkon khuapi pawl le Joppa khua ralkhat i a ummi ram tla an tel. Dan hrin pawl i ram cu lonh a si tikah Leshem ah Dan hrin pawl cu an feh i an va do. A cuih khua cu an neh i khuasung mi pawl an that thluh. Anmah i hrangah an ham i an luahta. Cule an pu Dan i hmin suangin cuih khuapi hmin cu Leshem ihsin Dan ah an thleng. Hi khuapi le khuate pawl cu Dan hrin pawl i comi ram sung i ummi khua an si. Ramzem netnak. Israel mi pawl ram an zem awk ṭheh tikah Nun i fapa Joshua khal a co dingah ram an pek ve. Bawipa i thupekmi thlun in amah Joshua i dilmi Efraim tlangpar ram i khuapi Timnah Serah an pek. Cuih khuapi cu Joshua in a sak sal i cunah a um ta. Shilon i an sakmi Bawipa umnak puanthlam sangka kiangah puithiam Eleazar, Nun i fapa Joshua le Israel miphun pawl i sungkhat ciar hotu pawl cun camcawh fung zukin Bawipa i duhnak vekin ram cu an zem aw. Cuticun an ram an zemawknak cu an ṭheh a si.